Hello guys, good morning, welcome or welcome back to my YouTube channel. Pini aphrangsi adap keme kardom nangpajir-iklo nangtum aphan. Kardom. Lasi non neli kene lapu Rongker ahin kebarpo pulo, pining 2023. Finally non bar-ikpo. Ante guys, normal kebar-ikpo. Lasi nanglangdun-ik non, hadak adim an pali-ikpo. Kebarlo. Oh, non dambomlo. Hadak adim keli an nangpaklang pon thu-ikpo. Non lomso pen. Ida aphrang alam abang ke tipo ker ma hedi. Ida aphrang lasi non lomso pen nangpaklang pon-ikpo. Lasi guys, dak adim aklong kapali aphan non asap dam chenang lang. Lasi non nanglangdun-ikbom non, non keli dappo. Lo. Dak asap langroi do ma dak abang e dolong bonai detlo. Finally, adim an le-un-etlo, le-etlo adim abang ke. Oh. Latum mami atum ta sang raplo, nun pen jo. La mami lo. Jo, lang ta par-ombomlo, vo kini ni aphan lo lake. Jo. Lapu ta lo, pias lepbomlo. Dak ke, okorjang risomar atum abang khane leplo jo. Korjang kali. Korjang kali. Korjang lo, korjang lo. Risomar bai chimat, chet. Jo, lake. Pini that mo. Jo. That po. Laheihui ke Deuri atum lo jo. That-etlo, non abang ke that tang-etlo. Oh, to, to. Jo. Pon po. Go. Mudak ni napa ke? Tuan dan non badak ke? Kontak sa. Ko, ko. To. To hala nopak de. Ho, ladak hada, hada aphrang na. Thangthe, thangthe. Dak lo, dak lo. Mina. Lang, lang tung hapo kore. Hala. Rem lo kuri de. Dak ke toi punun na lahai a san thek do ma. Tokbo. Non abang ke kaprek pet hat po. Lang krang ko de lang ko dola. To, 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 to. Do rung do phikeng. Hala aphrang keng non. Kerap no, kerap no, kerap bang, kemin lo. Lo, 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 Aber labang le basuno. Hola cheng hut bang pu paphring ne le. Paphring ni la. Choklo, choklo. Finally la an mang dak men lo, an lo lake. Lake han kemen tanglo. Non dak tunpo, dak tunpo. La non tun, labang non tunpo. Dali han lo bo ong di lake. Dali han lo. Oh. Dali han lang lo. Oh, lalo. Koson lo punu? Bakal ambo. Bakal ambo di. Oh. Jengom so pen pe chupo. Oh, di. Koson lo han ne, langdun ateng chumesen sini. Ne lang ateng te chume hoi la. Chume hoi di. Oh. Ne ke phagok diok si ne ke tun mati. Oh, oh, oh. Chume i la. Chume i di. Ante labang pia, oh, labang, oh, kali lobong labang miramis lo. Oh, miramis di. Oh. Acha, lake an lo di. Oh, an lo. Oh, lake dali han la. Acha, oh, lake bang ok bon. Oh, labang ke biok, abang lebon bongso labang. Oh. Biok. Baka bo khobor so. Baka, baka. Yo, kui chor ha tumi. Yo. Yo, lata pinu lo. Tractor solai ma? Thekthe po nang eh? Thek ma? Koson lo solai po ke? Ha? Kopulo solai po ke? Koson lo start ke? Nalo start po ke? Nang paklang tha? Konatlo? Kolo, konatlo? Dak lo mai start po ke? Kopi an lo start ke? Kopi an lo start po ke? Nang chini ma chinine? Chinine? Oh, nang gari lo ma? Nang gari ma kali? Ha? Viraj? Ba. Nang chini bo? Punglang tha? Ta punglang tha? Wah. Pi ha? Pi an joi chiam la? Oh, ta. Dah. Non abang ke Arnam aphan dan si pi helo, si langno. Arnam aphan dan si pi helo non abang ke. Ilitum pini Rongker kachordi along, Rongker pen, Rongphar pen, sitame ilitum along alimi nangchetongdun do. Finally, non kedun kedam abang ke tang-etlo, lasi non keron kebak abang pangching ponpo, lasi langpon non. Joyram Tisso, alangli rong, Rongnili. Oh, thanthe ubu. Rajen Phangcho, Rongmonjir, alangli pharo hini atangka nangpidunlo. Dili Sharma, Jirikindeng Ward Commissioner, Chubo pulo. Himri alangli pu kopi de, pharo hini ra soti nangpiponlo. Laso alam bangso ki pen le juma. Kuna nangpachethang ma nangpachethang an. Sumi aibor kelong, sumi aibor. Ha? Ulu kor bangla rong. Nang tapi. Neli pachethang nang, nihang pachethang nang. Kuna pachethang nang, madam methang nang. Uwe kechur pura, chali kechur pura. Nang, kan sola sarpi sa. Oh, ok ong lang bola phuke. Oh, nang le pudi, nang le pudi. Dipon labo di. Oh, dipon. Chulnon de, lok de, de. Hello. La-an abangke ran chini aphanlo lasi. Jo labang ran chini avanlo jo. Ran chini avanlo labangke. Ajak tum chetang na dolo non kechobom lang, tum kechobom lang jo. Tum kechobom lang. Chobom lang, non si. Rongker Karbi non abangke chotang era pi pen non enjoy lo, non abangke. Nepali Karbi kan rapet jo. Kan abang nang mesen. Kekan lang mesen lo, kekan lang mesen. Mami dei kan tirdun lap jo. Dei kan tirdun lap. Both Nepali and Karbi songs.